kamu hanya perlu pulang. Kau adalah samudra yang menggulungkan masa. Memecahnya di pesisir rinduku yang membentang sepanjang Samudra Hindia. Sementara aku hanyalah rembulan di pantai selatan yang bersinar sia-sia karena kau takut datang. Aku tak keberatan kalau kau tak bisa bersama. Tapi yang menyedihkan adalah kau tak mau. Sebab kau pikir kau tak cukup. Kau tiba lebih dulu. Waktu kita hendak menuju ke sana. Jalanmu, jalanku sama. Mungkin salahku. Sebab pada beberapa persimpangan, aku terlalu lama bertanya-tanya. Kalau dia ambil yang mana? Kita tak akan pernah siap sampai waktu mengharuskan kita. Kita tak akan pernah menang dalam peperangan melawan waktu. Jadi jangan ditaklukkan. Dijalani sebaik-baiknya saja. Kita pulang kelelahan dan tak kunjung pulih dari tidur malam yang singkat. Hanya untuk bangun esok hari dan mengulangi yang sama lagi. Tulisanku biar jadi sempat untukmu yang tak sempat. Dan buah pikiran dari yang belum terpikirkan. Aku ingin menjadi harimu yang ke-1000. Menunggumu kembali dari balik lembar waktu yang kuganti setiap hari menggenapi masa-masa kehilanganmu, menguatkanmu seiring waktu bergulir. Kuharap suatu hari kamu lelah dari perjalanan dan memutuskan untuk pulang kembali padaku. Saat itu tiba, akan kubisikkan padamu di beranda rumahku. Mari kita bahagia lagi. Sedihmu sudah ribuan hari.